Усуйаана орто оскуолата Тимофей Сметанин «Куоска олоҥхото» Уруокпун үөрэтэртэн олус сүрэҕэлдьээн, аһыллыбыт кинигэбин аахпакка олордохпуна, уоттаах харах куоскам олоппоско ытынна, курдьугунуу-курдьугунуу олоҥхолоон барда: «Ку-куук, ку-куук, ку-куук» Үөрүү музыкатын өрө дьүрүһүтэн сайаҕас салгынынан сааспыт кэллэ. Күөх от хонууга тыаһыыр, ынах хомуйааччы кыыс ыллыыр: Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама киим, күлбэккэ-үөрбэккэ туруоҕай. Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама киим, ыллаабат-тойбот да буолуоҕай. Сатыыр да буол, сатаабат да буол, киһи эрэ барыта саас, ырыаһыт буолар атаас. Оскуолаҕа үөрэх бүтүүтэ, оҕолорго саас үөрүүтэ. Үөрбүт-көппүт оҕолор кэпсэтэ олороллор. Үс оҕо кинилэртэн арахсан көрдүөргэ таҕыстылар. Кинилэр кылаастарын бүтэрбэккэ иккис сылга хаалбыттар. Кинилэртэн биирэ билэбин, ын диэн кини аата. Оскуолаттан тахсан ынуо, олбуор аанын аста, бэл аан кытта кини сыаналарын билэр эбит быһыыта. Биир диэн аан аһылынна, икки диэн аан сабылынна, кылааһын бүтэрбэтэҕин билбиттии кыһыл харахтаах күн ынах кынчарыйан көрдө: «Маа» диэн мааҥыраата, «Маамаҕар этиэм» диэтэ, томторуктаах торбос чалас гынна, «Мээ» диэн мээҥирээтэ, «Мин эмиэ этиэм» диэтэ. Эйэҥэлээн кэлэн эккэлии көрсөр эриэн ыт баара бүгүн кыыһырбыт, бүктүччү туттубут, аһыытын килбэтэн ордьуҥнуу түстэ: «Ар, ар, ар, киэр бар, киэр бар, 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 бар!» Ыттан холдьоҕуллан ытыы сыста, аргыый атаҕын тардан ойуурга барда. Ойуур чыычаахтара оргуйа түстүлэр, кииксибит курдук кинини үөхтүлэр: «Сибий, сибий, сибий, сирэйин көр, чып, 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 муннун көр, чий, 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 тэтэрээри күрэстээх, чып, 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 кылааһын бүтэрбэтэх» Хаппыт тииттэн тураах, хараҕын үтүктэн аллаарыччы көрдө: таах тарараах, таах-таах, я тураах, ты дурак, да дурак, дурак, көччүйүөн баҕар диэн күөлгэ киирдэ, өллөҥ оттон киниэхэ үс кус уста турдулар: мээт-мээт, мээт-мээт, үөрэҕин бүтэрбит бу оҕо дуо диэн ыйыталаста халбаттан, «Сох-сох, сох-сох» диэн халба киниэхэ хардарда. Маат-маат, саат-саат, маатырҕаата көҕөн, мороду кус кулугуруу кутан симэн, үөрэ-үөһэ этэн үөҕэ барда. Орут-орут оруогун ончу үөрэппэтэх, орут-орут кылааһын отой да бүтэрбэтэх Күөлгэ да киирэн көччүйүүнү ылбакка көтөрдөр үөҕэллэриттэн күрэнэн истэ, чөкчөҥө дулҕаҕа чүөрүллэн олорон үөрэҕэр куһаҕаны үөҕэ хаалла: «Кулдьуруут, кулдьуруут, куһаҕан уол, куһаҕан уол» Санаарҕаан санньыйан, салаҥныы хаалан дьиэтигэр кэлэн эргэнигэр киирдэ, кыһыл тараахтаах бөтүүгэ кыланна эмискэ: «Куккарикуу! Эрэйдээхпиин! Куккарикуу! Муннаахпыын!» Кылааһын бүтэрбэтэх, кыбыстыылаах сонунун ийэтигэр кэлэн этиэҕин уол саатта.